arong arad edon pen pharok pho chirung si kacheleng atowar kachesilam Karnataka Legislative Assembly akili galong Indian National Congress atum kinang sot pen akiliang hoy kachepalong pong Afia Tok BP Dayasri Sharma Dayasri Mastering atum karbiangong aphat nongme kewan Amar Jiwan adawai kinangji atum aphan isi birta kemi Bangso adawai non ke karbianglong pen West Karbianglong along setami long pon ikji Lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jiwan Nili Kuan lo ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cujian culu celang jan celang lo sita mimi la pentenon ilitum karbihijan ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kicusi nili non kimelo gastrica kesu pen inangan dolo sita gomna adawai tapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewan choping lo ador kesu adawai choping lo bonda thangna lang thek long le bonda Amar Jiwan ku abangso ayurvedic adawai kichu pen prai chiklojonian bang nili chutang lo Labangso kicu pen nili ang thek chilong si non nili kicu da chumung lo nili ning kikru kathok vai kisu lapen ke pokso pokang la katuk vianta non ni pon bomosan si nili chethe long lo Clardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom Pinia daba birtalong penili sami mirinan sepi pini birtang ton pen arjuponik tha. Team Karbianglong pen Peace and Development Rally la pen Public Interaction Program ajai me kidengta jut etlu. Delhi Dispur la pen Dipu Karbianglong Autonomous Council along ta parivartan asorkar si ingni ponlo. Karbianglong ke kaching thor chehar lek thu phakan si rongso pi rongso rongbodalong anta chilar ponangpo. Bonta non ke rongisi tangka chirong si towar kaselampu abirta Arnivang thak kiklang pon. Lason si Langpher constituency arlo Bokolia Town Committee ke parlo ward number hini Bonglong Tokbi arong aphan ke kaching thoramo ajata le damdelang. Lason si Barla Polo te inghan ningkreng lote longle adu pensi radatum kachelengna. Lapuson kisung kachechak un isi aluni phai cricket homani rong si edon pen tangka haruk ho chirung si kachelenga towar kachesilam pon. Lasi Kivangji Arni Karbianglong Autonomous Council hin penta Bonglong Tokbi arong arada phan tamisen kaching thur amo kepatang ponji aphan si radatum chuning ripon Rongsi Mekal Farmer Turpak pendak Rongsia sai claim iglo penasua sai claim nang ko kelapui hello je sorkar pen dili tumarong ke thangnat ta kirap lapuson jethek longle ba ke chong hong ta kepaning ding do iglo da senilitum rongsia mekar idonalong harap hopo chirung si ini la border pitching asai ta claim iglo da pen ke la tuar mate road development putak tame longli tame arfiling tame claim inang kok lo athema niltum samsam long kidu amekaran ke dak gari motor kita manta siksa ko lasi laso kisung kichakun isini tum so sai bang ke deng News report Karbianglong Live Ajerding ploi pen racharia song atum sarkar ke chari ponlong ji aphanpura rada phu aphai ke pangruma sai mate votes ka chore ka sai claim bom wang bom si ki jutsiar ni aruni phai ke barni abangke Karnataka long MLA akili ke pado chunpon pamilu labangso vote jok pon data phi sarkar ke chari long ji aphan kilikang thek kapaklang pon ji aphan pura aruni phai cricket home arni votes lakha pon Labangso Karnataka Assembly along kaddu kawe pangrum pet pen pharohini ra inkorapli assembly ang hoya phansi
break jam ra charia song pen kachepati kadoponlo Sarkar ke cari ponlong jia phan ki isi ra charia song atum achitim ra isi mate pharo isi ra cricket hom anghoi an chepalong pon unangji labang so kilikalong isi thedu kachela thek ponlong lo kachela bang ke lapu henlo kedam tang suri hini ra trainer cap Karnataka akilikalong BJP asong pen pharo isi rapli INC asong pen trokner ke bra isi anghoi chepalong ponlo JDS asong pen thongke bra troksi la pen song we tum pen hiniang hoi an chepalong ponlo Madu asong atum ta absolute majority ang hoy kavidet pen jog BJP la pen JDS atum si chilang pet pen sarkar chari ponlo Bon sitami non suri hinira inkora ke thom Karnataka Assembly kilik ang thek ke long pona bangki Bharatiya Janata Party la pen Janata Dal Secular aphan ang hong pawang athai avi pinsi Indian National Congress atum akinang so pen akili ang hoy chepalong pontanglo Pining suri hinira inkora ke thom Karnataka akili galong Indian National Congress pen pharo isira Thongke bra trok siang hoi chepalong ponsi Karnataka long sarkar ke chari ponji aphan ning cheparong pon pensi chisik pon rintilo pu BJP asong atum bang troke bra phong hoi chepalong pon lo JDS asong pen Krisir ke bra pen song we atum pen phiang hoi an chepalong dun rintilo Congress atum labang so kilik ongdung hoi chepahai pon ajok INC mai phubarim Rahul Gandhi sitami hirjume la pen ning karong chepaklang pon lo Karnataka long kachelang selet akulat ke kang hapon lo non ke kaching hong akulat si puthot ingpu pon thu po pusi ningje pon halapu INC mai phu Mallikarjun Kharge hin pensitami aning karong chipi don si Rahul Gandhi Bharat Yoro Yatra amai kedeng pon along radar mu kache jengdam adim anke phantrok sirkebra sirkep anke hai pon thailu puta than pon nonamat komada songja posi Karnataka Chief Minister ang hoy kedeng ponji ma puwa bangke klardak pen than pachini pon pilang athe Siddharamaya lapen Karnataka State Party Chief DK Sivakumar Angbong si ingtangkring pen Chief Minister ang hoya phan amen klang ponlo banghini asongja potum ta Karnataka Congress kepang tangalong thedung kachirap do lapen songalong kang tangkring abang phuatum lo lasi apor si than ponpo komada bang phusi Chief Minister ang hoy khi ponlong ji mapuki lasi labang so puthak pachini ponji aphan Karbiang long live langpon ikbom noy National Desk Report, Karbiang Long Live. Nijang Karbiang Long arlo dongkam mukam rong sopia long pen sangpi afia tok BP Daisy Sharma Dayasri Mastering Bangkit Homatum pen gua rong sopia long Super Global International Fashion Show kapado ponalong chepati dun pen ke hai anong e kachepalong dun Goa rong sopia long kepadopon Super Global International Fashion Show long nijang Karbiang long dongkamukam rong sopi pen sangpi afia tok BP Dayasri Sharma Dayasri Mastering alang nitum bangket hom pen bangso Super Global International Fashion Show long chipati dun pen ke hai dunapod aruni phai cricket homani dongkamukam rong sopia long kalong si ear dance studio than bangphi RT jinthong pia tum pen karcho padopon lo Labangso Super Global International Fashion Show long afia tok BP kachepa haidun pen kupi pianong isi kachepa long ponma nonilitum afia tok BP pen kachethana lamthe arjupon sinang Kardom namaskar Nilimen ke afia tok BP Nilihem ke dongkamukam West Karbiang Long Assam Nili Super Global International Fashion Show long cepati dun iglo amat haladak cepati dun pen Nili Super Global International Mrs India si winner cepalong dun iglo lapen ke subtitle pen abang ke Nili Best Popularity sikelong dun Kardom Nilimen Snehateron P Nili Goa long cepati dun iglo Ashua men bangke Super Global International 2023 Nili dak cepati dun pen Super Global International Miss Teen India title cepalong dun iglo la pen Best Ramwalk a title subtitle da cepalong dun iglo Halapu Super Teen Global International Fashion Show long kachepahay dun Dayasri Sharma lapen Dayasri Mastering atum pen tami kupi pianong e kachepalong dun thuma nonilitum puthot arjupan thusinang Hi Kardom
My name is Daisy Sharma. I am from Dangkamukam, West Karbi Anglong District, Assam. I went to participate Super Global International at Sairaj Beach Resort, Goa, which was organized by Suryamuni Doloy. There I got Miss Teen Super Global International Brand Ambassador and subtitle Best Photogenic. Hello, Kardom. My name is Diasri Mastreng and I am from Dongkamoka, West Karbi Anglong District, Assam. I went to participate Super Global International at Cyrus Beach Resort at Goa, which was organized by Suryamuni Doloy. There I got Miss Teen Super Global International Diva winner and subtitle Best Talent. Labangso Super Global International Fashion Show Guarong Sopialong ke paman ponalong sangpi Afia Tok BP Dayasi Sarma Dayasri Mastering atum pen cepati dun long pen kacepahai dun thulong apot ang ton pen kacethan poralam the non ilitum arju pontu sinang ilitum ningkarong ka ningkarong lagi rong kang tuyarat apan nong nam nang kiwan pi lasnya hateron pi alangli Goa long kacepati dun lasiku ane tum ningkarong Pini alang lipan ilitum rong kang tui rong isi pensta ong edesta nilitum nengarong pensi alang lipan amana peng pen nilitum arculo lasi nengarong lo sona nong me nang kiwan kegapor alang lian sosia prang kiwang yang seta Miss India non wapake Miss World an kapalong Japan si arna mangno akhir Dongkamukam pen Vicky Bay Karbing Long Live Karbia khai mithang chari chaloma jakong kachepang tangji lapen mesen pen rong rop ke chari pameji aphan Chief Judicial Magistrate along Advocate Klembo matum pen seki kipipon Kidamtang aruni phai cricket home volunteer ni Cultural Complex rong marjong dolamara rong Dwarbaguri rong asar amai pen seki kipipona jai megalong Gobind terang maipu Dwarbaguri rong asar amai lapen Devinson terang chunbang penajok aluhi sarpo Advocate Sarthe Ronghi, Advocate DS Lekte, Advocate Salvation Timung, Lapen Advocate Jivan Beatumaphan, Kepachini Ahut, Karbia Pohopen Archupon. Bangso Mai Long Aluhia Lamte along Salvation Timung Alang Lipen Lamte Kijai Ponahut, Meghala Long Rialong, Rongasara Tum Long Lake Kachirai Komasonsi, Karbiang Long Alo Arongasara Tum Setame Charlie Dunanji. Ateke Meghala Long Ke Inglong Asotum Amen Pensi Kaprek General Kas Atumta, Long Realist and Long Chodji Pusi Lamthe Jaipon. Lapuson si Jivan Be pen kaning Jepon ke Karbia Khai Jong si Chari Chalona Jakong Intang Nang Ji Polote Kaprek Adet pen Kevang Kebe ke Chiatuma Pan Long Leke Pek La pen Voter ID Kasalam Ji Apan SDP pen NOC Kipi Ington Nang Ji. Halapu DS Lek The pen kaning Jepon ke Pharokre Sir Kebra Phokebra Pli pen Surihini Ra Incorrect Hom Ansi 6 Schedule Atumta The Constitution of India alothu along ketok paragraph 4 sub paragraph 4 along inglong aso atu methang chari chalon aja kongke ningkan trok sikep so se aphaisi Assam Sarkar pen gazette notification pangdak pinlo halapu sarthe rong hi pen pinnang an kang saimate ukil atum ke adai ke do tuma bang phu tuma phan adai ke patu akile kilit pik kana jok jut ikkok atum dopiklo seta traditional village council ateng pen ke adai lapu an kisopik en long le pusi lamthe jaipon jesamet pherangke atuma thengno ki jai tangalamthe ajupon iksana tong ga ku pen kosan sanai claim aku pen nang claim kicho kito kita claim kidam kosan ma ka kiso ki hang da aku pen kosan to kiso ki hang na so teng si hang ma ko bala so teng si claim dam na ko bisa ken na so teng si sama ko customer lo lage dhora malam rang bilo nang ko mane ke hindu ta ko mane christian ta mane muslim ta ko mane lokman ta hai ko rang bilo da bang ke nang bilang dam ke customer lo the customer den kosan to traditional village court ba village council laga 1951 so 54 pan sita ini jumali jipa do thekite council kunta claim thekide lo along balong organize na pebang ta agin long le sita me non bang non ta na pier lo rong asar duar baguri fan already ki pitang si 134 lo Ichok cita jah dugolo ta asong bom pen ke samidam tang bang ke 118 angini tum samidam la 118 arong atum amithang chihar jat thekma tekhima buthak
alam si ina ngi tek da joni si pini ni tum metang ja kong ji ni dalam mate so joni si ni tum sikki pa dolo Dola marapen Arjison Rongpar Karbiang Long Live. Kidamtang aruni phai cricket homarni HDP Bazara long kedo MS HDP Large Area Multipurpose Cooperative Society LAMS Limited along kilik ke padopon. Labangso kilik ke pado along General Anghoy pen Bangkri hini ST kota pen inut lapen soarlo kota pen inut kadukawe Bangkri pliapan kachipati padopon lo. Kadukawe kachipati don Bangkri pli dolo. Shareholder Bang Pharo hini ra inkora pliatum pen si methang aning kedok a candidate aphan vote pipon lo. LAMS kilik along kachipahai pot General Seat pen laki Bidya Ingleng, Jonah Singh Tokbi, Mohan Timung, Mongol Crow, Chandra Timung, Kaman Tiso, Harsing Tiso, Khoya Singh Teron, Harbong Kathar, Jonah Singh Teron, Longkiri Ingti, Dongka Beatum Henlo. STS Seat pen, Samson Ingti Lapen Soarloa Seat pen, Langmir Terang PC, Chepahai Ponlo. Kilik along Returning Officer Firoj Ingti, Supervising Officer Rajen Timong Atum Chetong Dun Sik Mesen pen HDP LAMS kilik pachun Ponlo. Tapi itu dak HDP LAMS salon itu do kami pen 15 polling station do laan arat HDP arab. Lalu pen 223 keba shareholder dolo. Lalu 223 shareholder do han nili churu itu je nili phananga chinghon. Nili phananga chinghon lipotang te founder of secretary ingka asupo. Lalu pen ajo ini pen masih nili phanang chinghon lo. Lalu nili churu lo alang nili po phan mati nili phananga hon thekot. Alem labangso alem asang puru along nilisita me labangso asang puru along bangpu kido dum dia fanse nilita bor ilo laso ka bor i nili nuvet ka bor i lapen puson le nili dak kido dum longji kali pini nili fan labangso alem aparman afan nili kar jab dun dia fan rada tum aning nang ke hang lapen nili ka cipaduk labangso nang ke theklong pen se pini nili fan labangso pini bangpu kido long sta me nili fan nang wai pono Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbiang Long Live. Assam Director General of Police GP Singh hin pen ke pachini ponateng ke kedamtang ningkan hinyang bong suri phora pharo phora trok ner kep alam hoy rakia hormu pen kachera block ke do an raikom sai khiari ding lam hoy pali ponlo la so long tangka sitami kuti kriplira thongkep dokai rakia hormu ador an chepari ding pon longlo Labangso rakia hormu pen kachira block ke do an alam hoy lake National Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 mati NDPS arona ting pensi Assam Police a hin pen pabon ponlo DGP GP Singh tengte Assam along risitami India de along NDPS Act aron pen lam hoy ke pabon mati ke nepon along ke paprang pon bob long rike bang bongsi dodun lo kidamtang ningkan hinyang bong suri sirkepra pharoge thomra sirkep Rakia hormu kinep kanghu kijor kanghu lapen kicho kanghu bang potoma phan lam hoy kipi lapen nep ingnang ponlo Rakia hormu joine phate ke jang bang photum ari deng pen kaddo kawe kuting koi dokaya tangka pasang pidun koklo kidamtang ningkan hiniang bong fake jam rakia hormu ke nepon long lake heroin lin pharo hinira thongkebra sirkep ganja linsuri troxicebra pharo sirkebra hini opium lin pharo hinira Trokner kebra ketom, psychotropic tablets, amu lak troxir kebra nerkep, syrup bottles abong lak lira suri troxi kebra nerkep, cannabis lin parohinira, kripli lapen, cocaine lin plikep henlo. Lapuan chota kalilang raikom sai khari deng pen opium katiki, paro trogra plikebra nerkep, bighas dokai lapen cannabis katiki, thong kebra hini bighas dokaya long setami Kapalang no asai deng ponlo lapen laso along banging kora trok rakia hormuke jor kang huvera tumaphan nep ingnang ponlo Assam Police atum Assam angkang raki ar hormu atomon lang no ke pavirji aphan pura drugs free Assam mobile app savar saisitami ingpu ponlo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke japon ating pen labangso drugs kirim pen kachira block ke do an ke pavir ponji akemangalong Assam Police atum kai ke Tier tip pensi ar Japon jila pen sai deng ponji puta DGP hin pen than pon tu. State Desk Report, Karbiang Long Live.
tang te pinya da babirta ki lapuan si kang ton poniglo